Kami ada kandang lama sebelum ni, macam ni juga, cuma dia ada lot-lot. Jadi kita pindah di sini dengan masa tu memang kosong. Jadi kami masuk itik dalam 100 ekor. Tapi tu malang tidak berbau, air naik dan itu pintu terbuka. Jadi itik tu semua keluar di payak sana berenang-berenang. Waktu tu terkejut juga, bangun awal pagi kan, kita bangun, kandang terbuka begitu. Tapi laki saya tak, waktu tu dia memang sudah, di mana lagi mau cari duit nih, begini-begini. Jadi dia diam-diam, dia pergi buat kerja dia. Oke, saya bawa anak-anak balik sekolah, saya drive jalan pergi ke sendiri. Sedih. Itulah itik pertama kami untuk pindah di sini. Harapan kami lah lebih kurang. Sebab kan ini bukan jenis yang sikit-sikit mau minta bantuan, Mbak. Jadi itulah saya kumpul, saya punya ini emas-emas tuh kan. Pergi gade dekat keke, lepas tuh bikin beli ini. Bikin modal lah, modal balik tuh. Tidak pilihan. Kandang sudah buat, garage kecil sudah buat, ada mesin apa semua, barang-barang semua sudah ada. Tidak pilihan, kita kena teruskan juga. Saya Bibi Asai. Saya berasal dari Kudat, tapi sekarang menetap dekat Kuala Penyu. Sekarang kami menjalankan perniagaan peternakan itik penelur, di mana kami menghasilkan telur masin lah. Selain telur masin, kita ada salted egg yolk dan blended egg yolk untuk dipasarkan. Itu produk utama kami. Nama perniagaan kami Kebun Kita. Waktu COVID-19 itu orang semua tidak boleh keluar, jadi kami ambil produk dari orang kampung dan kami yang tolong pasarkan. That's why ada Kebun Kita, maksudnya Kebun Kita semua, kita punya semua. Oke, sebelum MCO saya ada buka Fresh Mart dekat Kudat, dan husband saya pula dia tukang masak, dia chef. Bila MCO tuh kedai tidak dapat survive, ambil keputusan untuk piara itik buat peternakan. Yang pertama tuh memang minat lah. Dia lebih kepada makanan, dia tidak akan berhenti di sana saja. Dia boleh berkembang lebih luas lah. Lepas tu dia punya proses sebenarnya lebih senang, lebih mudah jaga. Berbanding kalau yang lain-lain tu lah macam ayam penelur, ayam pedaging apa semua tu. Itik dia lebih tahan, dia punya antibody. Oke, sekarang saya di tempat proses buat baja. Ini tempat proses baja kami. So bahan-bahan utama buat baja adalah ini jagung bijirin, grade B. So ini adalah pollet, gandum. Yang ini adalah soya bean meal. Oke, rupa soya bean meal begini. Oke, so kami juga guna minyak masak lah, ada omega-nya. So baik untuk kita, baik untuk itik juga ya. Ada juga guna kepala bilis, and then ada bahan-bahan yang lain lah. So siap semua. Kami akan timbang, kami akan gaul di sebelah sana. Kami belajar buat baja ini try and error. So kami belajar buat sendiri, and then kami upgrade lah sikit-sikit, and then kita belajar dari YouTube, ChatGPT, DeepSeek, lepas itu dari peternak yang berjaya lah, sama rekan-rekan peternak yang lain yang sudi berfungsi resepi, formula, dan cara-cara. Kami buat baja sendiri, first, dari segi cost ada jimat, because kami dalam menternak dalam kuantiti yang besar, itu satulah. And then kedua, macam musim hujan, musim kemarau, kita boleh adjust dia punya ikut kesesuaian cuaca. Sekarang musim hujan, kita boleh tambah vitamin lain untuk dia lebih kuat. Kami start buat baja 2 tahun lepas. Dari sana kami belajar setiap kesilapan yang kami buat. Kita kaji lah di mana silapnya, macam bulu itik jatuh banyak, kenapa. 1 minggu kami buat 2 kali. 1 kali gaul 600 kilo sampai 900 kilo lah. Maknanya purata 1 minggu 1,2 tan sampai 1,5 tan. Seboleh-bolehnya kekalkan fresh, satu untuk enzim ataupun yang itu protein tidak drop. So macam kalau simpan lama-lama kadang-kadang dia berkulat, dia akan mewujudkan toksin yang baru. Jadi tidak baik untuk kesehatan itik. Memang jagung
memang makanan utama dia lah. Cuma dia tidak cukup protein ataupun tidak cukup mineral, tidak cukup dengan enzim-enzim dia lah. So kita perlu macam soya, kandungan protein supaya dia cukup sampai 18-19%. And then pollet untuk ringankan kos sikit, macam minyak masak, kita guna yang ODA Omega supaya itik pun dalam kesehatan yang maksimum. Ada yang sempat di jelapang padi, diorang lebih senang dapat ini habuk padi, so diorang boleh ganti pollet. Actually habuk padi lebih bagus daripada pollet karena habuk padi ada minyak dia. Tempat kami tiada yang tanam padi, and then ada pun jauh kena lari di Kota Belut, Papar. So kalau ada bilang dari machinery, dia punya cost macam yang ini 2000 lebih, ini mill flour powder, so dia kasih hancur bahan-bahan kering lah. And then ini mesin pellet, starting price ada yang dalam 2000 lebih sampai 20.000 pun ada. So yang kami pilih ini 10 horsepower engine diesel, harga dia dalam 4.500. So yang ini mixer, dia punya harga dalam 10.500. Yang paling kita rasa bangga dengan projek-projek agromakanan makanan yang telah kita laksanakan di Sabah ni, antara projek yang kita impact dia adalah daripada pekebun kecil yang tiada projek agromakanan, mereka ini melaksanakan projek agromakanan dapat berkembang dan dapat memberi pekerjaan kepada komuniti setempat. Itu adalah salah satu impact ataupun outcome yang sangat kita bangga, sebab dengan peruntukan yang mungkin tak banyak, tetapi bantuan itu dapat memberi peluang pekerjaan kepada komuniti setempat. Waktu PKP itu, husband saya balik ni Kuala Penyu, saya masih di Kudat. Dari sana dia sudah 2020 dia terus buat kandang, kami piara itik dalam 50 ekor saja sebagai percubaan. Jadi bila macam dia okey sudah, saya baru balik di sini. Sebab di sana tutup sudah, jadi saya pindah balik sinilah. Jadi kami sama-sama buatlah. Dia pelan-pelan kami tambah. Bila tengok senang mau jual, keuntungan dia boleh tahan juga. Jadi kami rasa memang kami akan buat tu sajalah. Langsung tidak basic dalam bidang penternakan. Waktu COVID ni kita memang bidang terjun lah. Kita belum tahu lagi, rupanya kita ada kursus, kita boleh pergi mana-mana jabatan, veteriner atau belajar lah. Perasaan tu gembira saja. Susah tu memang susah, penat. Tapi mungkin benda baru, jadi kami ni semangat. Dari piara itik tu, okey kita buat sendiri. Kandang kami berdiri buat sendiri. Tidaklah terlalu besar. Dia memang muat 50 ekor saja untuk permulaan. Lepas tu dia ni memang yang sel kampung tu sebab masih percubaan lagi. Bibit itik dulu pun kami tidak tahu cari di mana. Kami kena keluar tanya baru kami jumpa tu bibit itik. Cuma dulu masih murah lagi. RM5, RM6 seekor. Cuma sekarang dia lebih mahal lah. Oke, proses dia first kita kena tahulah apa keperluan untuk itik. Contohnya dia mesti high energy sama low fiber, and then protein kena tinggi. So kita minta kawan tolong kira. So normally kita akan letak jagung banyak lah. Jagung dalam 9 karung 180 kilo. So soya dalam 55 kilo, kepala bilis 15 kilo, and then pollet 25 kilo lah. So minyak 2 tong. So dia masuk mixer, dia gaul sebati. So beginilah hasilnya. Dia sebati. Tengok semua minyak ada, bilis, semualah dalam. Dia lebih sebati. Vitamin dia pun tergaul sebati. Jadi kalau kita gaul guna tangan, mungkin ada kurang sedikit. And then sudah siap gaul, kita rehatkan dia 1 malam supaya dia, orang bilang tidak terlampau lembab atau tidak terlampau kering. Sudah siap rehat 1 malam, kita kasih masuk dalam pellet. So ini pellet, lepas dia hasil dia begini. Size dia 4 mm, panjang dalam 5 ke 7 mm. So sesuai lah untuk itik yang berumur dalam 2 bulan ke atas lah. Actually itik kami sini 1 hari sampai 30 hari makan starter dari kilang. And then lepas 2 bulan, kami guna 1 baja saja. Terus bajak penelur sampailah dia pencen. Kami tidak ada bilang starter, grower, layer, tiada. Kami hari pertama starter sampai hari ke-30, lepas tu kami bagi makan baja, itik penelur kami sendiri buat.
And then kandungan protein 19%. Itik di kebun kita satu hari makan 2 kali. Pagi dan petang. So, satu hari dalam 180 kilo lah. Oke, kami ada jual kepada kebun community sajalah. Ada satu kebun community kami. So, mereka ya, kami supply kepada mereka saja. So, yang lain kami guna sendiri. Tapi future planning mungkin ada. Walaupun sebagus mana satu vitamin, dia efek kepada persekitaran. Contohnya cuaca, gangguan, dan kebersihan air lah sama tempat. Mungkin itik pun dia stres, dia tidak bertelur. Contohnya gangguan macam gangguan biawak, ular, anjing, kekerapan orang keluar masuk kandang pun ada efek. Jadi ini semua mempengaruhi lah. Walaupun sebagus mana satu baja, sebagus mana satu produk, dia bergantung kepada yang saya cerita tadi lah. Sekarang kita berada di kandang itik kebun kita. Oke, ini adalah kandang saya. So, dalam sini ada itik, sini pun ada itik lah. So, sini tempat makanan itik. Tempat minum itik ada di ujung. Oke, rutian harian kami setiap pagi datang, kasih makan itik lah. First, kita kena buka pintu dulu, kasih keluar dia supaya tidak stress, over stress. Siap lepas diorang akan minum dan kita akan tuang baja lah. So, satu hari 2 kali kasih makan, pagi dan petang. So, itu daily life kami lah. And then, siap semua ini, kita akan masuk pungut telur. Itik, dia suka bertelur di tempat yang ada lubang. Mungkin diorang rasa selesa lah di tepi-tepi. Sama kalau macam ini ada lubang. Sini ada lubang dalam kan. Diorang suka korek. Lepas korek, diorang telur. Dan diorang akan timbus. Ini telur itik kebun kita. Oke, bersih-bersih. Kita kena keluarkan itik dulu, baru kita kutip. Kalau tidak, itik berlari-lari sini, berhabuk. And then ada telur yang akan pecah lah, kena pijak. So, cara dia paling bagus. Kasih keluar itik, baru kita start pungut lah. So, kita susun saja di baldi. Size tidak sama, ada yang besar, ada yang kecil. Macam yang ini, dia besar sedikit. Ada yang besar lagi, tapi jarang lah. Itu yang biasa besar-besar tuh itik yang berumur 2 tahun ke atas lah, atau 1,5 tahun ke atas. Yang ini semua standard lah, grade A, grade B. Satu kandang 150 sampai 200 ekor. Tidak tentulah, biasanya anak akan masuk 200 ekor. So, ada yang akan tewas. So, lepas 3 bulan, kita akan kira balik berapa yang tinggal. Supaya kita calculate pemakanan dia. So, makanan penting. Jangan terlebih, jangan kurang. Bila lebih, pembaziran. Bila kurang, mungkin telur akan kecil dan itik akan stres. Telur dalam 130 biji sampai 180 biji. Cuaca lah selalu mempengaruhi. Macam musim hujan, memang akan teroklah jatuh dia. Macam yang ini kandang, rekod dia 108 hari start bertelur. So, kalau brooding kita tidak cantik, mungkin itik mau 5 bulan ke 6 bulan baru bertelur. Itik bertelur setiap 26 jam. Dia tidak akan 100% semua bertelur. Karena satu hari ada 24 jam. Tapi itik perlu ovulation 26 jam. Makanya dalam 1 minggu tuh mungkin dia ada cuti 1 hari lah. So, macam kalau kita sini untuk telur masin, kita hanya perlu itik betina saja. Kita tidak perlu penjantan. Karena telur yang disenyawakan, dia punya daya tahan lebih rendah. Mungkin cepat buruk, cepat rosak. Ataupun time kita lepas buat telur masin ada titik. Oke, ini telur tidak ada benih. Dia tidak disenyawakan. Kalau kita masuk dalam inkubator, dia tidak akan menetas jadi anak itik. Dia hanya khas untuk buat telur masin. Dulu nih mentua saya, dia suka nih telur itik. Dia suka makan telur masin, tapi dia tidak boleh makan yang terlampau masin. Lepas itu dia suka yang warna hijau tuh. Selalu cari-cari dekat pasar atau tamuk begitu. Pertama sekali kami mau mengeluarkan produk telur masin tuh tidak terlalu masin. Jadi semua orang boleh makan. Produk telur masin ini kami belajar dari YouTube. Yang untuk kasih masin telur tuh lah. Kami juga ikut nih kursus lah supaya apa yang kami buat nih betul kah? Ikut dia punya standard kah? Kalau dia kami buat begini, dia tahan berapa lama, begitu. Orang suka yang macam mana. Kalau telur masin tidak. Dia macam waktu kami dapat itik, sudah kami R&D sudah. Macam mana buat telur masin, berapa saja. Macam mana buat air garam dia, semua memang simple saja sebenarnya. Ya, buat terus jadi, tidak lagi rosak-rosak. Memang jadi terus jual. Kalau yang dulu-dulu nih, buat telur masin, tradisi memang nih, kita pakai sekam padi dengan tanah tuh kan. Kita akan kita balut dia. Telur tuh kita balut dengan tuh sekam tuh. Tapi actually dia punya costing lebih mahal sama, lebih lambat. Pusingan modal dia lambat. Dia ambil masa sehingga 20 hari atau 21 hari.
Tapi kalau kita pakai air garam nih, proses perapan 14 hari saja. Pusingan modal dia lebih dekat. Size kandang itik malam 15 kali 18 kaki. Boleh muat 150 ekor sampai 200 ekor. Dan kandang pagi 15 kaki kali 35. So setiap petang kita akan kasih masuk di sini lah. Dia akan rehat di sini. So untuk lantai, kalau musim kemarau kita tidak perlu habuk papan atau sekam padi. Coba letak di tepi-tepi ya untuk dia orang tapukan telur dia orang. Bila dia bertelur ada najis keluar, ini habuk papan atau sekam padi dia resap tuh kelembapan dari najis. Tapi kalau musim hujan kita tebalkan dia sedikit supaya kan bila musim hujan ada tempias air, dia orang keluar masuk bawa kelembapan dari luar masuk ke dalam kandang. At least tuh habuk padi atau sekam padi boleh meresap kandungan air tuh. Jadi kandang kita tetap tidak berbau dan tidak lembab. Dia satu kali kami order 30 karung, 40 karung. Satu kandang nih tengok keadaan lah. Kalau macam musim kemarau hanya 1-2 karung saja. Tapi kalau musim hujan hari-hari mungkin 4 karung, 5 karung. Tapi tidak tentu, bergantung kepada kelembapan dalam kandang. Pembersihan kami buat 2 minggu, 3 minggu sekali. Kalau ini media dia sudah lembab, mungkin kita akan kasih bersih dan bakar. So kenapa air di luar, makanan di luar? Kalau kandung baja di dalam, so dia makan, bersepa. And then mungkin sisa makanan akan jadi bekulat. Itu akan menghasilkan amoltoksin. Lepas itu air kenapa di luar? Supaya dalam kandang sentiasa kering. Diorang start makan jam 4 petang, and then sampai jam 7 malam. Lepas itu akan dikurung. So, ini baka itik kaki Campbell campur Taiwanese. Ciri-ciri dia bulu putih, kaki dia tidak hitam, paruh dia kekuningan. Oke? Berat tetap macam berat itik kaki Campbell, 1,8 kilo ke atas juga. Ini umur 6 bulan lebih atau 7 bulan. Oke? Yang ini sudah bertelur. Itik start bertelur 4 bulan setengah ke atas. Dia boleh bertelur sampai 3 tahun, 4 tahun. Tapi mungkin kan telur dia akan berkurangan. Oke, so ini adalah itik kaki Campbell, original kaki Campbell. So dari segi rupa dia, bulu lebih gelap, paruh dia pun gelap, kaki dia pun gelap. So yang ini ada coklat sedikit lah. Size sama juga, 1,8 kilo ke atas. So yang ini kami import dari Semenanjung lah. Salah satu kuantiti telur dia lah banyak, and then size dia lebih konsisten. So kalau itik yang sudah pencen, kita akan lelong di tamu-tamu ataupun orang walk-in datang beli pun boleh. Ada yang membeli untuk pet, as a hobi, ada yang untuk makan lah. Kalau macam kami, itik yang baru sampai, hari pertama sampai hari kelima, kami akan bagi vitamin lah. Selama 1 minggu, full vitamin. Lepas itu 1 bulan, kami akan pindah ke kandang sini. Dan lepaslah. Sehinggalah umur dia 1,5 bulan atau 2 bulan. Yang penting dia tidak boleh tembus ini pagar. So kalau dia sudah stable, kami akan lepas. Kalau yang dah besar, cara kita menjaga, first, setiap hari kita cek lah dia sama ada dia berpusing-pusing di kandang, bising kah atau apa. Kalau dia diam-diam saja macam tenang, oke lah, tandanya dia tidak stres. Tapi kalau dia kuat berpusing dalam kandang, so kita kena carilah mungkin ada anak biawak, anak ular, tikus, ataupun pemangsa-pemangsa yang kita tidak nampak dalam kandang. Ada jabatan veteriner, Risda, ada datang melawat. Oke, dia orang santai-santai. Lepas makan, lepas minum, perut kenyang, dia orang akan rehat. So kalau kita dengar, ini bunyi. Dari hujung ke hujung, dia senyap. So ini tandanya itik dia tenang. Kalau itik yang tidak tenang, dia orang akan bising saja sepanjang masa. Kandang itik saya panjang dia 150 kaki. Oke, dia ada 10 lot. Oke, setiap satu lot 15 kaki lebar dan panjang 50 lebih kaki. So setiap satu lot muat dalam 150 ke atas lah. Saya juga ada piara ayam pedaging sedikit untuk makan. Ada angsa, ada itik patu, sebagai hobi lah. Setiap lot dia tidak sama umur. Macam contoh lot 4 yang di belakang tuh. Oke, dia punya umur sudah 2 tahun lah. Tahun depan start bulan 2 dia akan dikategori sebagai itik pencen lah. So yang sini adalah pelapis. Kandang separuh kami buat sendiri, separuh kami minta orang lah. Contohnya macam naik zinc, tiang, memang upah orang lah. Tapi naik pagar kami sendiri. Tapi ini simen
kami minta orang. Kos buat pembinaan reban nih dalam 45K lebih lah, secara kasar. Kami pindah di tempat baru, di kandang baru tahun 2023 pada bulan 10 lah lebih kurang. Kandang yang dekat belakang tuh kami ada kandang lama sebelum ni, macam ni juga, cuma dia ada lot-lot. Jadi kita pindah di sini dengan masa tu memang kosong. Sebab itik semua pencen sudah dekat di sana. Jadi kami masuk itik dalam 100 ekor. Tapi itulah malang tidak berbau, air naik dan itu pintu terbuka. Jadi itik tu semua keluar di payak sana berenang-berenang. Waktu tu terkejut juga, bangun awal pagi kan, kita bangun, kandang terbuka begitu. Tapi laki saya tak, waktu tu dia memang sudah, di mana lagi mau cari duit nih, begini-begini. Sebab itu kami sudah kumpul tuh duit kan untuk beli ini bah. Jadi saya terketawa juga, rasa macam, apalah nasib gitu. Jadi dia diam-diam, dia pergi buat kerja dia. Oke, saya bawa anak-anak balik sekolah, saya drive jalan pergi ke sendiri. Sedih. Itulah titik pertama kami untuk pindah di sini, harapan kami lah lebih kurang. Sebab kan ini bukan jenis yang sikit-sikit mau minta bantuan, Mbak. Jadi itulah saya kumpul, saya punya ini emas-emas tuh kan, pergi gade dekat keke, lepas tuh bikin beli ini. Bikin modal lah, modal balik tuh. Tidak pilihan, kandang sudah buat, garage kecil sudah buat, ada mesin apa semua, barang-barang semua sudah ada. Tidak pilihan, kita kena teruskan juga. Yang penting buat teruslah, jangan stop di situ. Sebab cabaran yang sekecil itu pun kami tidak mampu melalui. Nanti ada level yang lebih besar lagi. Kita sekarang berada di tempat cuci telur. So ini adalah mesin cuci telur. Oke, sebelum kita mulai cuci, kita isi air dulu sampai separuh lah. Oke, sementara tunggu air penuh, kita pun boleh on juga ya, cuci terus. Sambil cuci kita tekan-tekan sekejap supaya dia lebih cepat bersih. Atas bawah ada berus. So yang ini dia tempat simpan supaya dia tidak jalan-jalan. So yang ini pun membantu dia membersihkanlah lebih cepat. Sebelum ada mesin kami cuci manual lah, sebiji-sebiji. Guna span warna hijau. Semenjak ada mesin kerja kami lebih cepat lah. Telur lagi bersih, lebih terjaga kualiti dia. Macam yang ini satu biji cuci dalam 15 ke 20 saat. Oke, mesin ni kalau mau beli boleh order kami ataupun boleh cari di mana-mana supplier yang boleh jumpa lah di seluruh Malaysia. Oke, yang ini mesin kami dapat dari Risda, bantuan EIT. So, terima kasih Risda. Selain ini mesin, kami dapat ini bangunan, tangki hitam, mesin buat baja, mixer, kipas, anak itik, dan bahan mentah buat baja. Peruntukan yang diberi oleh Risda ialah sebanyak 100.000. Ini telur yang pecah, so ini buih dari telur yang pecah lah. Ada yang telur pecah juga. So kita cuci tidak guna air sabun. So bila telur tuh pecah dia akan berbuih-buih beginilah. So kalau lepas cuci hasilnya beginilah. Oke, selepas cuci kita simpan sini. Nanti kita akan bilas air bersih juga sekali. Oke, sekarang kita tengah buang air lah, cuci mesin. Kalau sudah siap cuci telur, kita akan cuci balik ini mesin lah supaya jaga kebersihan. Sehari kami punya telur boleh mencecah sehingga 630 biji lah. Dengan dari ini 1.000 lebih ekor itik. Jadi dalam sebulan dia dalam 18 hingga 19.000. Itu termasuk yang sudah pecah apa semua. Jadi anggaran jualan dia dalam 20 lebih ribu lah. So, dalam semua produk telur masin tu. Tidak kira lah dia telur masin kah, dia yang salted egg yolk ataupun yang blended tu. Dan segar, ada juga rami segar. Paling tinggi kami punya permintaan waktu hari raya ataupun mooncake sama ni yang kocung dia itu. Kalau mooncake sejak kami tidak mampu lah supply sebab memang tinggi permintaan yang salted egg yolk tu untuk buat tea. Kalau hari raya pun memang tinggi. Kami tidaklah sewenang-wenangnya kasih naik harga atau apa, melainkan harga bahan mentah tu dia naik mendadak, ikut harga semasak lah. Tapi selama ni kami belum pernah lagi lah. Kalau dia memang perayaan tu bukan perayaan kah, dia tetap harga yang sama, dia standard lah gitu.
sekarang kita di tempat prosesan telur masin. So bahan yang kita perlukan ialah tong hitam, oke, dan telur itik lah, oke. Jadi kita susun masuk saja, oke. Satu tong nih biasanya kita simpan 8 tray. 8 tray 240 biji ke 250 biji lah. Kalau telur yang retak jangan susun. Kita kasih asing saja. Tuh jaga quality lah. Kadang-kadang telur yang retak bila dia terhimpit pecah, so dia akan efek quality air garam. Bila air garam kotor, telur yang dihasilkan berbau. Kami buat telur masin setiap hari. Kami tidak akan kasih biar lepas cuci 1 hari ataupun 2 hari, tidak. Kami hari ini pungut, siap cuci, terus siap kasih masin. Macam contohnya kalau hari ini ada orang mau order, memang ada ready stock. Itu kebaikannya. Fresh ada juga jual, cuma permintaan tidak banyak. Oke, kalau telur itik lah kan, dia ada 2 warna. Yang ini yang hijau, putih dia berlemak sedikit banding dengan yang ini. So kalau orang Cina juga biasanya diorang ambil yang kulit hijau, diorang buat ubat. Double boil buat ubat, meredakan batuk. Oke, sudah 8 tray. So kita perlu ini net yang ada lubang-lubang, kita letak dulu. And then ini adalah plastik yang diisi air, kasih jadi pemberat supaya itik telur tidak terapung. Dan akhir sekali air garam. Oke, kami sini menggunakan air garam ya. Jadi kita hanya tuang masuk saja. Kita isi. Yang penting tinggi dari telur itik. Air garam dia tidak akan berkulat kah atau apa, bau. Pasal kandungan garam yang tinggi lah. Biasanya 1 kilo garam 3 kilo air. Begini sudah membadai. Oke, kita rendam dia 14 hari lah. So hari ini 2 hari bulan. So kita keluarkan dia 16 hari bulan. Ikut kehendak pelanggan. Ada yang suka masin, so kita tambah 2 hari atau 3 hari lagi, maknanya 17 hari. So ada yang macam suka kurang masin, kita bagi dia 12 hari. So ini telur yang sudah siap masin. So macam yang sini tray biru grade A. So yang ini grade B, dia ada kecil sedikit. Yang tray putih ini double A lah, memang besar. So size pun jauh beza ya. Biasanya kami jual 1 biji grade B RM1.30, grade A yang inilah tray biru RM1.50, double A RM1.70. So kalau macam setiap satu tray pun berbeza harga lah. Grade B 37, grade E 40, dan double E 45. Kalau macam bagi customer, restoran ataupun bakery yang mau order salted egg yolk, kami juga ada provide. Telur dia begini, 1 paket 20 biji. Macam mana kami mau proses ini? First, kalau macam ada telur yang tidak habis jual ataupun ada mungkin special order, so kami akan kasih pecah terus, oke? Yang ini sudah dipecah lah. Yang penting dia cukup masin 14 hari ke 16 hari. So kami kasih pecah, and then ambil dia yolk saja. Tidak akan direbus atau apa. Lepas tu susun di tray, kasih keras dia. Lepas keras baru kita packing ya. Pasal kita guna vacuum pack. Oke, ini 1 pack RM26, 20 biji. So putih dia dimusnahkan. Dia tidak boleh buat apa-apa, tapi biasanya kami akan siram di pokok-pokok tumbuhan lah sebagai baja. Ini produk kami yang paling senang lah untuk suri rumah ataupun yang malas mau steam lagi, mau blender. So boleh order juga yang ini salted egg yolk powder. Oke, frozen fresh juga ya. So balik, tinggal buka, kasih defrost, ambil kuantiti yang kita mau dan tinggal masak. Tidak perlu lagi steam, tidak perlu blender. Memang senang kerja kita semua. Ada beberapa lah cabaran jadi penternak nih. Bila hujan, kami punya production akan berkurang. Bila hujan, itik tidak nih kuat makan. Jadi production untuk bertelur tuh dia kurang. Kadang-kadang ada nih ancaman-ancaman daripada haiwan-haiwan liar, macam monyet, biawak, anjing liar lah terutamanya. Kalau monyet dia akan curi ini. Telur dalam kandang tuh sudah curi telur, itik terkejut. Yang kedua itik stres. Lepas tu dari segi makanan lah, bahan mentah nih. Buat masa sekarang memang cantik, tapi ada masa-masa harga bahan mentah ini dia naik mendadak. Oke, so yang ini telur masin 2 hari bulan 12. So tarik dia hari inilah. Kita mau kasih keluar untuk jualan hari ini. Oke, ini cara dia, kita mau cek quality telur yang bagus dan tidak bagus. Oke, kita ambil sulu, lampu kita sulu. Macam begini, kuning dia lebih nampak. Tandanya sudah matang dan cantik. Kalau telur yang tidak cantik, first dia punya kulit ada titik-titik hitam. So kalau begini kita akan reject lah, tidak jual.
setiap kali kita kasih keluar telur, kita ceklah kuning dia. Cek sekeliling telur ada retak atau tiada, dan yang penting kuning dia tiada titik hitam. Yang ini kecil, kita kasih sedekahkanlah sama orang atau jual lebih murah. Lepas 14 hari, walaupun kita sudah handling, kadang-kadang dia akan muncul balik. Lebih bagus yang retak kita asingkan, dan yang bagus kita masukkan. Tapi lepas 14 hari kita handling balik dia. Nah, supaya quality terjaga. So, yang ini yang buruk punya, pecahkan, kita tengok dalam dia ya. Oke. Oke. So, itulah titik-titik hitam. Sebab dia mungkin dari segi kelembapan yang tinggi ataupun terkena najis yang lama lah. Mari kita pecahkan yang hijau ya. Yang ini bagus punya. Oke. Tengok dalam dia, kuning dia warna oranye. So yang ini putih, tetap cantik. Oke, so yang ini kecilnya kita pecahkan. Dia merah kuning pun akan kecil ya. Dia lebih merah. Pasal apa? Tahap kemasinan dia tinggi. So semakin lama dia peram, dia merah warna akan berubah lebih merah. So warna yang standar kami adalah warna oranye lah. So begitulah cara dia untuk jaga quality. Setiap hari sebelum jual kita akan handling lah. Pastikan quality telur dalam keadaan yang selamat. Rista ni actually dorang yang approach kami tahun 2021 lah lebih kurang, yang baru kami mula menternak. Tapi approach begitu je lah, tengok saja, pantau-pantau begitu. Tahun 2023 dalam bulan 10 kami pindah di sini, kami buat kandang apa semua. Rizda sekali lagi datang, tengok betulkah kami masih buat. 2024 saya hantar borang, 2025 dalam pertengahan tahun bulan Mei begitu, Rizda terus call datang terus di sini. Dapat terus 100.000, memang laju. Sebab apa yang dorang mau terus kami kasih sedia. 100.000 tu dia dalam 30%, 70%. Dia 30% ni untuk bangunan ni saja, 70% tu output. Dia lebih pada bahan mentah, bibit itik penelur, dan mesin. Sangat banyak membantu sehingga menyebabkan kami dari yang kira kami punya ni dalam penternakan itik kami, bisnes kami 20%, dia boleh naik dalam 80% terus. Dia macam setengah lah, laju lah, dia terus nampak lah. Actually, kami memohon tanaman getak, saya punya nama sendiri di tanah dekat Beaufort, supaya kami ini layak untuk jadi usahawan Rizda, usahawan bimbingan Rizda. Dan salah satu dia punya syarat, kita mestilah ni menanam getah, gitu. Untuk makluman semua pekebun-pekebun kecil yang kita sayangi, untuk makluman lanjut berkenaan dengan program-program bantuan Rizda khususnya agro makanan, bolehlah melayari ke Facebook kita iaitu Rizda Negeri Sabah, dan juga kita juga ada TikTok Rizda Negeri Sabah. Dan untuk makluman semua, kita di Sabah ni ada 1 pejabat Rizda Negeri di Alam Mesra Kota Kinabalu. Kita ada 5 pejabat Rizda daerah iaitu pejabat Rizda daerah Kota Belud. Kita ada pejabat Rizda Kota Kinabalu, kita ada pejabat Rizda daerah Beaufort, kita ada pejabat Rizda daerah Keningau, dan juga kita ada pejabat Rizda Sandakan, daerah Sandakan. Kita juga ada 15 pejabat Rizda Station yang berada di seluruh negeri Sabah. Dan oleh itu saya mengalu-alukan kepada pekebun-pekebun kecil di negeri Sabah khususnya untuk hadir ke pejabat Rizda, berjumpa dengan pegawai-pegawai kita untuk mendapatkan maklumat lanjut, dan kita sedia membantu mereka ini. Dan seperti mana, Rizda di mana-mana, insya-Allah. Oke, sekarang kita berada di Tamu Sepitang. So Tamu Sepitang dia setiap hari Selasa tengah hari sampai malam, and then hari Rabu sebelah pagi lah. So beginilah jualan dia setiap hari Selasa dan hari Rabu. Hari lain, hari Jumat saya ada di Tamu Beaufort, hari Minggu di Tamu Membakut. Hari-hari lain tuh di rumah ataupun COD lah. Tamu tuh ialah macam pasar malam. Itu tamu dalam bahasa Sabah ialah macam pasar malam lah. Oke, sini ada jualan macam-macam lah. Biasanya hasil pertanian, hasil perikanan orang kampung, dan buah-buahan lah.